Salutations à tous, aujourd'hui nous allons parler de Manu Dibango, une personnalité incontournable du jazz africain. Manu Dibango est né en 1933, Emmanuel Djoké Dibango à Douala au Cameroun. Il grandit dans une Afrique colonisée et son père, un fonctionnaire, l'envoie étudier en France en 1949 à l'âge de 15 ans. Manu Dibango, qui a appris les rudiments de musique à l'église protestante de ses parents, prend des cours de piano au lycée en France et grâce à un ami africain de son âge, il emprunte un saxophone pour apprendre à y jouer. Francis Bébé, un autre ami musicien, va lui apprendre les bases du blues et du jazz. Nous sommes dans les années 50 et Manu Dibango abandonne ses études juste avant l'université pour jouer dans les cafés et les boîtes de nuit. En France, il écoute un jazzman comme Sidney Bechet et tous les musiciens américains qui passent, Thelonious Monk, Bud Powell. À la fin des années 50, il fait la connaissance du grand musicien congolais Joseph Kabasele en Belgique. Il remplace le saxophoniste de Kabasele qui est malade. Manu Dibango enregistre Indépendance Cha-Cha, un grand succès de Kabasele. Manu Dibango va se produire en Afrique pendant longtemps dans plusieurs pays comme la Côte d'Ivoire et le Cameroun. Sa musique est multiforme. Il y a du jazz, du funk et aussi du makossa du Cameroun. En 1972, il sort sa chanson phare la plus connue, Soul Makossa. En 1974, ça va être une des chansons nommées pour un Grammy. En 1982, Michael Jackson reprend Soul Makossa dans son album Wanna Be Starting Something. Après cet emprunt, la renommée de Manu Dibango est faite. Alors il joue un peu partout dans le monde entier, notamment avec des musiciens comme Herbie Hancock et Don Cherry. D'autres artistes comme Rihanna ont repris Soul Makossa. Parmi les chansons que j'aime de lui, il y a bien sûr celle que je viens de mentionner, Soul Makossa, parce que c'est un beau mélange de jazz et de funk, mais il y a aussi Big Blow qui vous fera danser. D'ailleurs, on y entend son rire célèbre. La troisième chanson que j'aime est Soir au village, qui ressemble à une berceuse. Manu Dibango est mort en 2020 à 86 ans, mais il a ajouté le jazz africain à la musique mondiale. Le jazz africain et le makossa, bien sûr. Salut l'artiste.